Fjörður er verslunarmiðstöð á tveimur hæðum staðsett við höfnina í hjarta Hafnarfjarðar. Hér eru 20 verslunir fyrir sælkera, fagurkera og þá sem vilja góðar vörur á góðu verði. Veitingastaðurinn Kaffi að Róma býður upp á frábært úrval af góðum mat og drykk á hagstæðu verði. Dalakofinn sérhæfir sig í fallegum fatnaði fyrir þroskaðar konur með persónulegan stíl. Skóhöllin býður upp á fjölbreytt úrval af vönduðum skófatnaði fyrir alla fjölskylduna. Í markaðinum geturðu fundið allt milli himins og jarðar, vörur sem eru á hlægilegu verði. Á hársnyrtistofunni Carter er fagmennskan og ferskleikinn ávallt hafður í fyrirrúmi. Í skartgripaversluninni Úri og Gull má finna úrval af fallegum skartgripum og úrum handa henni og honum. Mind Extra býður upp á kvenfatnað í stærri stærðum en Herra Hafnarfjörður er með alliða herrafatnað fyrir karlmenn á öllum aldri. Tískuverslunin Annas býður upp á persónulega þjónustu og fatnað við hvaða tilefni sem er. Leikbær er leikfangaverslun og býður einnig upp á fjölbreytt úrval af vönduðum sportfatnaði á hagstæðu verði. Fjörður er ómissandi viðkomustaður með vinalegu og fjölskylduvænu viðmóti. Hjá okkur færðu gleraugu á alla fjölskylduna. Við tökum vel á móti þér. Augastaður, gleraugnaverslunin þín. Lyf og heilsa býður upp á faglega ráðgjöf í afgreiðslu lyfja og heilsutengdum vörum. Louisa M er netverslun og tískuvöruverslun fyrir konur á öllum aldri. Dís, íslensk hönnun, leggur megin áherslur á hrífandi stílhreinan kvenfatnað. Tíu öllufu er fyrsti valkostu þeirra sem vilja nýta sér einfalda og fljótlega verslun þar sem gæði og ferskleiki er í fyrirrúmi. Símabúðin býður upp á allt milli himins og jarðar. Allt frá strætómiðum og upp í glæsilega farsíma. Í vínbúðinni er lögð megin áhersla á faglega ráðgjöf og vinalega þjónustu. Á snyrtistofu Rósu er áhersla lögð á rólegt og notalegt andrúmsloft þar sem boðið er upp á alla almenna snyrtingu. Íslandspóstur er öflugt fyrirtæki í bréfa- og vörudreifingu, áreiðanleg og örugg þjónusta allt land og allan heim. Kökulist heillar þig með hollum brauðum, góðum kökum og gæða kaffi. Arion banki býður upp á fjármálaþjónustu og góðar móttökur í erli dagsins. Í kjallaranum er bónstöð Hafnarfjarðar. Við þrýfum bílinn á meðan þú sinnir erindunum. Fjörður. Hjartað við höfnina.